Lugaa 1501 wuov pin sou. Tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han liuc leiz jauv. Beiv mangc Matv^taai da'3 zaang da'1 yiemc taux 12 yiemc, Maako da'1 zaang da'1 yiemc taux da'8 yiemc, Yo^han da'1 zaang 19 yiemc, 28 yiemc. Da'3 zaang da'1 yiemc. Ti^mbe^li^atc Si^saa zoux hungh diex 15 hnyangx wuov hnyangx, Mbo^on^ti^atc Bilaatv zoux zungx gunv Yu^ndie Saengv, Helotv gunv Gaa^li^li Saengv. Ninh nyei youz Filipv gunv I^tu^lie caux Daa^ko^ni^nditc Deic. Li^saa^natv gunv Aa^mbi^lan Len. Da'2 yiemc. An^natv caux Kaa^yaa^faatv zoux domh sai mienh. Dongh wuov zanc Saa^kaa^li^yaa nyei dorn, Yo^han, yiem deic-bung-huaang zipv Tin-Hungh nyei waac. Da'3 yiemc. Ninh ziouc yiem Jor^ndaen Ndaaih wuov deix dorngx zunh doz mbuox mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz jiex wuom nyei leiz, Tin-Hungh ziouc guangc meih mbuo nyei zuiz. Da'4 yiemc. Naaiv se hnangv douc waac mienh E^saa^yaa fiev jienv ninh nyei sou gorngv, Maaih laanh mienh yiem deic-bung-huaang heuc jienv gorngv, Oix zuqc liuc leiz Ziouv nyei jauv. Ninh nyei jauv oix zuqc koiv-zaqc nyei. Da'5 yiemc. Norm-norm horngz oix zuqc dinh buangv. Mbong-hlang mbong-aiv oix zuqc zoux baengh. Jauv ngau jauv njuotv oix zuqc goiv zaqc. Jauv maiv yuonh oix zuqc zoux yuonh. Da'6 yiemc. Lungh ndiev mienh oix duqv buatc Tin-Hungh nyei njoux en. Da'7 yiemc. Mienh camv guanh guanh nyei mingh lorz Yo^han, oix Yo^han tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Yo^han mbuox ninh mbuo, Meih mbuo naaic ndui naang-doqc nyei buonv aah! Haaix dauh kuinx meih mbuo biaux weic nqa'haav maiv zuqc Tin-Hungh nouz meih mbuo? Da'8 yiemc. Meih mbuo zoux sic oix zuqc bun cing meih mbuo za'gengh goiv hnyouv guangc zuiz yaac maiv dungx yiem hnyouv hnamv, Yie mbuo maaih Apc^laa^ham zoux yie mbuo nyei ong-taaix. Yie mbuox meih, mbuo, Tin-Hungh zungv haih zorqv naaiv deix la'bieiv zoux benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Da'9 yiemc. Ih zanc mbenc ziangx bouv zungv an jienv ndiangx-gorn. Haaix diuh ndiangx ziangh biouv Maiv kuv oix zuqc goix guangc buov douz mingh. Zuangx mienh naaic gaax Yo^han hnangv naaic, Yie mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Ninh dau, Haaix dauh maaih i deix ndui oix zuqc bun deix maiv maaih wuov dauh. Haaix dauh maaih hnaangx nyanc yaac oix zuqc bun deix ngorc nyei mienh nyanc. Maaih deix tengx Lomaa hungh jaa siou nzou nyei mienh daaih lorz Yo^han oix jiex wuom nyei leiz. Ninh mbuo naaic gaax, Fin-Saeng aah! Yie mbuo ni oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Yo^han dau, Meih mbuo horpc zuqc siou mbuoqc ziex, oix zuqc siou mbuoqc wuov hnangv. Maaih deix baeng aengx naaic ninh, Yie mbuo ni oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Yo^han dau, Maiv dungx la'guaih lomh-huv nduov mienh nyei nyaanh nyanc. Maiv dungx gox jaav sic hoic mienh. Meih mbuo nyei gong-zinh duqv mbuoqc ziex oix zuqc hnyouv nqaai. Zuangx mienh haaix zanc yaac zuov jienv Tin-Hungh laengz paaiv daaih wuov dauh Njoux Ziouv ziouc yiem hnyouv hnamv, Yo^han se Giduc mv beih. Yo^han ziouc gorngv mbuox zuangx mienh, Yie longc wuom tengx meih mbuo jiex leiz. Aengx maaih dauh oix daaih. Ninh maaih lingc maaih qaqv gauh hlo jiex yie. Yie liemh maiv puix tengx ninh jaiv heh hlaang. Ninh yaac oix longc Singx Lingh caux douz tengx meih mbuo jiex leiz. Ninh nyei buoz nanv jienv ga'naaiv cenv, oix bioux nzengc ninh nyei mborqv mbiauh ciangv yaac siou ninh nyei mbiauh dapv lamz. Mv baac cuqv maux ninh oix longc yietc liuz maiv haih daic nyei douz buov nzengc. Yo^han aengx longc camv diuc jauv kuinx ninh mbuo yaac zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx. Ninh yaac gorngv, Helotv laaix Helotv longc ninh ganh nyei youz nyei auv, He^lo^ndie, yaac laaix ninh zoux camv nyungc waaic sic. Hnangv naaic, Helotv aengx jaa zoux gauh waaic, zungv zorqv Yo^han wuonx jienv loh. Yesu jiex wuom nyei leiz. Beiv mangc Matv^taai da'3 zaang 13 yiemc taux 17 yiemc, Maako da'1 zaang da'9 yiemc taux 11 yiemc. 21. Zuangx mienh jiex wuom nyei leiz. nyei ziangh hoc, Yesu yaac jiex wuom nyei leiz doix ninh daux gaux wuov zanc lungh nqoi mi'aqv. 22. Singx Lingh njiec daaih nyungc zeiv hnangv norm norqc nqo nor, yiem ninh nyei sin yaac maaih qiex yiem gu'nguaaic lungh gorngv, Meih se yie nyei Dorn-hnamv. Yie za'gengh a'hneiv haic meih. Yesu nyei douh zong. Douh zong. Beiv mangc Matv^taai da'1 zaang, da'1 yiemc taux 17 yiemc. 23. Yesu jiez gorn zoux ninh nyei gong wuov zanc, ninh duqv 30 hnyangx nyei dorngx. Mienh camv daaih Yesu zoux Yosepv nyei dorn. Yosepv zoux Heli nyei dorn. 24. Heli zoux Matv^tatv nyei dorn. Matv^tatv zoux Lewi nyei dorn. Lewi zoux Manki nyei dorn. Manki zoux Yaa^nai nyei dorn. Yaa^nai zoux Yosepv nyei dorn. 25. Yosepv zoux Matv^taa^li^atc nyei dorn. Matv^taa^li^atc zoux Aamotv nyei dorn. Aamotv zoux Naa^hum nyei dorn. Naa^hum zoux Itc^li nyei dorn. Itc^li zoux Napv^gai nyei dorn. 26. Napv^gai zoux Maa^atc nyei dorn. Maa^atc zoux Matv^taa^li^atc nyei dorn. Matv^taa^li^atc, Matv^taa^ti^atc zoux Se^mi^ni nyei dorn. Se^mi^ni zoux Yo^akc nyei dorn. Yo^akc zoux Yo^ndaa nyei dorn. 27. Yo^ndaa zoux Yo^aa^nan nyei dorn. Yo^aa^nan zoux Laasen nyei dorn. Laasan zoux Se^lipv^mbaa^mben nyei dorn. Se^lipv^mbaa^mben zoux Se^an^ti^en nyei dorn. Se^an^ti^en zoux Ne^li nyei dorn. 28. Ne^li zoux Manki nyei dorn. Manki zoux Atc^ndi nyei dorn. Atc^ndi zoux Ko^sam nyei dorn. Ko^sam zoux En^maa^ndim nyei dorn. En^maa^ndam zoux E^saa nyei dorn. E^aa zoux Yo^su^waa nyei dorn. Yo^su^waa zoux E^li^yetv^se nyei dorn. E^li^yetv^se zoux Yo^lim nyei dorn. Yo^lim zoux Matv^tatv nyei dorn. Matv^tatv zoux Lewi nyei dorn. 30. Lewi caux Si^me^on nyei dorn. Si^me^on caux Yu^ndaa nyei dorn. Yu^ndaa caux Yosepv nyei dorn. Yosepv caux Yom^am nyei dorn. Yom^nam caux E^li^yaa^kim nyei dorn. 31. E^li^yaa^kim caux Me^laa^aa nyei dorn. Me^laa^aa caux Maa^naa nyei dorn. Maa^naa caux Matv^ndaa^taa nyei dorn. Matv^ndaa^taa caux Naa^tan nyei dorn. Naa^tan caux Ndaawitv nyei dorn. Ndaawitv caux Jesi nyei dorn. Jesi caux O^mbetc nyei dorn. O^mbetc caux Mbo^atc nyei dorn. Mbo^atc caux Saa^mon nyei dorn. Saa^mon caux Naa^saa nyei dorn. Naa^son nyei dorn. Naa^son caux Aa^mi^naa^ndapc nyei dorn. Naa^son caux, yie aengx doqc nzunc oc. Naa^son caux Aa^mi^naa^ndapc nyei dorn. Aa^mi^naa^ndapc caux Aa^min nyei dorn. Aa^min caux Aa^nin nyei dorn. Aa^nin caux Helon nyei dorn. Helon caux Biletv nyei dorn. Bilatv nyei dorn. Bilatv caux Yu^ndaa nyei dorn. 34. Yu^ndaa caux Yaakopv nyei dorn. Yaakopv caux I^sakc nyei dorn. I^sakc caux Apc^laa^ham nyei dorn. Apc^laa^ham caux Telaa nyei dorn. Telaa caux Naa^hu nyei dorn. 35. Naa^hu caux Se^lukc nyei dorn. Se^lukc caux Le^u nyei dorn. Le^u caux Mbi^lekv nyei dorn. Mbi^lekv caux E^mbe nyei dorn. E^mbe caux Qelaa nyei dorn. 36. Qelaa caux Kaainaan nyei dorn. Kaainaan caux Aa^faa^setv nyei dorn. Aa^faa^setv caux Sem nyei dorn. Sem caux Noyaa nyei dorn. Noyaa caux Laametv nyei dorn. Laametv, 37. Laametv caux Me^tu^saa^laa nyei dorn. Me^tu^selaa caux Enokv nyei dorn. Enokv caux Yaalekv nyei dorn. Yaalekv caux Maa^haa^laa^le^en nyei dorn. Maa^haa^laa^le^en caux Kaanan nyei dorn. Kaanan caux Enokv nyei dorn. Enokv caux Setv nyei dorn. Setv caux Aa^ndam nyei dorn. Aa^ndam caux Tin-Hungh nyei dorn. Tin-Hungh ceix fuqv oc. Naaiv deix se Yesu nyei douh zong. njiec hnangv nor oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo.